Kapusanong Bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Sabado. Kami ang mahatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Public Safety Office nangapunan sa publiko na ibitaran ang pagkondusir nin mga mayor na aktibidades kun weekdays para dai magubot ang bulos kan trafiko. Bagong urgent care and ambulatory service planong ipatindog sa probinsya nin Albay. Fluvial procession sa kapistahan kan Nuestra Señora de Peñafrancia sa Naga City gigibon hapon. Motorist Assistance Center kan DPWH 1st District Engineering Office inaktibar na epektibo kasuhapon. Sa lado nasyonal, pagregalo ni Pastor Apollo Kibuloy nin mga babaeng miyembro kan Kingdom of Jesus Christ sa iyang mga amigo pigi-imbestigaran na kan Philippine National Police. Angels of Death, member inako na pigtatakot kan grupo ang mga biktima ni Kibuloy. Nagkaparang opisyales kang gobyerno na butas sa kwarta kaya natugutan ang operasyon kan Pugo. Cassandra Ong, ikukulong nin 30 dias sa Women's Correctional sa Mandaluyong. Sa ibang nasyon, European Union may nagkaparang $1 billion na ayuda sa Central Europe na rinapado kan Bagyong Boris. Baretang Sports, NLEX Road Warriors tinambakan ang Phoenix Super LPG Fuel Masters sa nagpapadagos na 2024 PBA Governors Cup. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hinagad ni Legazpi City Public Safety Office Chief Rolly Esguiara sa publiko na likayan ang pagkondusir ng mga darakulang aktibidades sa panahon kan weekdays para malikayan ang gubot na bulos kan trafiko. Ang pahayag ni Esguiara kasunod kan ginibong o nangyaring heavy traffic kasuudma sa Albay District, lalo na halidyan sa Peñaranda Park, pasasiring sa Bicol University Compound, dalan kan Bio Encantas Trailblaze Parade na parte kan Bio Welcome Party ngunya na taon. Sinabi ni Esguiara na para makalikay sa siring ng mga pangyayari sa mga masunod na panahon, mas maray kung bago ang aktibidad, magkapagpulos gunanin aviso para mapaghandaan kan mga motorista asin biyahero mantang day manin mapindyenteng aktibidad sa kapalibutan. Nagtagaman nin 13.5 milyon pesos na pondo ang gobyerno probinsyal kan Albay para sa Community Hapag o Go Green Grow Green Albay program halina't magtanim ng prutas at gulay. Inihali sa 188 milyon pesos na supplemental budget number 3 ni inaprubaran kan sangguniang panlalawigan kan Albay. Nakatalaan ining gamiton kan Albay Provincial Agricultural Office o APAW sa mga kinakaipuhan asistensya para sa 720 community garden hali sa mga syudad asin munisipyo sa Albay na nagpartisipar sa nasabing kompetisyon. Matatandaan na kan Septyembre 10, nagpuuna ang season 2 kaini sa paagi kan pangenot na balidasyon sa kada partisipantes na matatapos sa Septyembre 27 sa gud mapangaranan ang manggagana sa nasabing kompetisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Inaktibar na kan DPWH Albay 1st District Engineering Office
kasudmang aga ang Motorist Assistance Center sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay na imamantenir kan mga personaes 24/7. Sigun kay DPWH Administrative Officer asin spokesperson Alan Imperial ng lakdang kan sa inang opisina may kinaraman sa Lakbay Alalay Program para sa kapistahan kan mahal na inang Peña Francia ngunyan na bulan. Ang Motorist Assistance Centers kan DPWH First District Engineering Office mataon in asistensya sa mga motorista kung in kaso magkaigwanin remalaso ang mga vehikulo partikular na ang mga pilgrims na pasasiring sa Naga City para sa fluvial procession dyan na hapon asin sa kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Idinugang pa ni Imperial na bako masana sa Primer Distrito may Motorist Assistance Center dahil gabos na District Engineering Office sa Kabicolan na sa mainland igwaman kay ni. Sinabi niya na madurar ang Motorist Assistance Center sa God sa September 24. Matrayumpong nailansar ang Association of Public Sector Employees of Albay o APSEA sa paagikan Stakeholder Forum na inatenderan kasuhapon kan mga representantes hali sa manlain-lain na gobyerno lokal sa bilog na probinsya kan Albay mantang iniginibo sa Patio de San Jose sa Banwaan kan Malilipot. Ini may temang strengthening public sector employees through social dialogue. Sa paagikan nasabing aktibidad, mas mapapakusog ang kolaborasyon mantang dinangog ang boses kan public sector employees sa paagi kan discussions on policy reforms, labor rights as in employee welfare. Ang mga LGUs na nagpartisipar digdi iyo Antiwi, Malinaw, Tabaco City, Malilipot, Bakakay, Manito, Rapu-Rapu asin Daraga, Albay. Planong ipatindog sa Albay ang sarong bagong urgent care and ambulatory service. Inan sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa kasunod kan sa pagbisita sa Albay kanakaaging aldaw. Sigun kay Herbosa, parte ni kan Special Center Plan kan Department of Health na nakapalaman sa Republic Act 11959 o ang Regional Specialty Centers Act sa Raram Kanlay, pigdalauman na makakabilog ang DOH nin daima baba sa sarong specialty center sa kada reyon sa laog nin 5 taon base sa na identifikar na top burden of disease as in special needs sa kada lugar. Sa erarom kang programa, mabugtak ni sarong Brain and Spine Center sa probinsya, mantang ang pigili na lugar, iyo ang lumang aeropuerto kan Legazpi. Magkakaigwanin Family Forum sa September 27, 2024 sa E-Hall kan Bicol University College of Business Economics and Management Daraga, Albay. Magpoon alauna sagod alas 4 nin hapon. Ang session 1 nakafocus sa intergenerational faith transmission, effective strategies for passing down religious traditions to younger generations mantang ang panelist iyo sinda Monsignor Crispin Bernarte as in Father Eric Martiliano. Sa session 2, iyo ang establishing an inclusive home, school and work environment. Ang panelist, iyo ang nagkapirang mga professors hali sa Bicol University. Ang session 3, nakafocus naman sa family extending beyond bloodlines, mantang ang panelist hali sa Regional Alternative Child Care Office 5, as in iba pang local foster parents. Naging solemne ang selebrasyon kan banal na misa sa komemorasyon kan Centennial of the Canonical Coronation kan imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia kasuhapon sa Quadricentennial Arch of the Naga Metropolitan Cathedral sa Naga City. Pinanginotan ni Apostolic Nuncio to the Philippines, Most Reverend John Brown, ang selebrasyon kasabay sinda Arsobispo, Most Reverend Rex Andro Alarcon, Arsobispo Emeritus Rolando Tria Terona, mga obispo asin klero hali sa baybang mga dioceses kan ligas akan Kabicolan, mantang renibong devotos ni ina ang nakisumaro man sa selebrasyon. Kasabay kan na pagkomemorar sa ikasangkatos na taon na pagkakakorona kay Nuestra Señora de Peña Francia, liwat man na kinoronahan ang imahen kan patrona asin ginibo ang pagsaludar. Sa sayang homilia,
Sinabi kan Apostolic Nuncio na daisa na dapat magpahayag kan pagdebosyon kay Nuestra Señora de Peña Francia dahil kundi isa buhay ini na may pagkamuot sa mahal na Diyos. Gigibuhon at siya na alas 4 nin hapon ang fluvial procession sa Naga City. Bago ang prosesyon, magkakaigwa mo na nin celebratory mass sa Quadricentennial Arch of the Naga Metropolitan Cathedral. Igwanin tulong parte ang prosesyon. Enot ang foot procession hali sa cathedral papasiring sa Reina del Bicol Pier. Sunod ang fluvial procession via Naga River hali sa Reina del Bicol Pier papasiring sa Basilica Pier sa Balatas. Asin isusunod naman ang foot procession hali sa landing site papasiring sa Basilica Grounds. Pag-abot sa Basilica Pier, sa sabaton ang sacred images kan Basilica Rector isusunod ang prosesyon sa Basilica Grounds asin pontifical mass na iyo ang concluding celebration kan fluvial procession. Mientras tanto, enot ng siniguro ni Coast Guard Camarines Sur, Commander Christian Jasmin, ang seguridad kan mga mapartisipar sa aktibidad mantang ipinalawanag niya na dapat maging alerto ang mga deboto sa mga senaryo na pwedeng mangyari. Ang mga lunad sa pagoda, dapat man magsuulog ning life vest o life jacket, asin bawal uminom o nasa impluensya nin alak. Dagdag pa niya na naghagad sinda nin listahan sa simbahan kan mga lunad sa pagoda kung saan base sa Maritime Industry Authority 200 katawo sana ang pwedeng maakomodar sa pagoda. Kumbinsido sinda Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo asin Ligao City Mayor Fernando Gonzales sa progreso kan nagpapadagos na konstruksyon kan pinamanikihan bridge sa Ligao City. Sa ginibong inspection kan duwang opisyal sa lugar sa indang nahiling ang tulay kargado ng kabilya para sa dagdag na kusog asin istabilidad dahil magsiserbe ining koneksyon kan mga barangay pinamanikihan sa Ligao City asin barangay Lumacao sa Ginubatan kay bananaan iba pang kataraid na barangay kan banwaan na pamuso sa bastanteng produktong agrikultural. Sigun kay Cabredo, ang completion kan tulay mas magpapakusog kan agricultural activities sa nasabing mga lugar sa paagi kan pagtaonin mas accessible asin malalauman na rota ng transportasyon. Idinugang pa man niya, natulong taon na nakakaagi na ginisyarisyan nin pagpapagayon kan tinampo sa barangay Lumacao na pasasiring sa nasabing tulay kung saan inilatag ang groundwork para sa importanteng infrastruktura na nagsusuporta sa mga paraoma asin sa sendang kabuhayan. Sinabi pa niya na pigdalauman na matatapos ang tulay sa Disyembre. Dainanin buhay kan makuaan sarong lalaki sa salog na parte kan Barangay Bulo, Matnog Sorsogon, matapos mawara nin duwang aldaw. Sa impormasyon na ipanaluwas kan Matnog Municipal Police Station, posibleng nahulog ini sa tulay kan mahiling kan mga nagahanap sa biktima, an marka sa irarom kan tulay, asin makuaan sarong padis nin tsinelas sa may parte kan salog. Bago pa man makuha ang lawas kan biktima, pinagahanap na inikan sa iyang pamilya poon pa ka nakaaging mga aldaw. Sa autopsy report na ginibo sa biktima, nagluwas na pagkalunod ang naging dahilan sa pagkagadan kaini mantang daiman ni nahiling na foul play ang mga otoridad sa nasabing insidente. Yan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salud asin pang turismo. Programa kantesda asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero may nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kang Barreta sa Lado Nacional. Pag-iimbestigahan ng unyan kan Philippine National Police ang katotohanan sa likod kan alegasyon na ipigregalo ni Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy ang mga babaeng miyembro kay ni sa iyang mga amigo. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, magpuon kan madakop si Kibuloy, dakol ang nagarani sa inda para magiras kan sa indang naaraman na informasyon asin eksperyensya sa kamot ni Kibuloy. Sinabi ni Fajardo na pigkukuanan na nindanin statement ang mga biktima asin nasa proseso na sinangunyan kan pagdokumento nin mga ebidensya para masangatan ning kaso ang mga nagbayolara sa ley ano man ang sa indang estado sa buhay. Pugol naman kan pulisya ang saro sa pagkasabing dating miyembro kan Angels of Death ni Kibuloy na senda naman na pigkukuananin pahayag. Sigun kay Fajardo, seryoso ang alegasyon asin law ini sa qualified human trafficking asin sex trafficking na non-bailable offense. Katakod kini, nag-apilar ang PNP sa mga posible pang biktima nin pangmumolestya ni Kibuloy na magdulog sa pulisya asin nangako ining tatawan sinda nin magkakanigong proteksyon.
Sarong nagpamidbid na miyembro kan pigsasabing private army na Angels of Death ni Apollo Kibuloy ang nagsabing pigagamit ang grupo para takuton ang mga biktima nin panlulupig kan pastor. Sigon police spokesperson Colonel Jean Fajardo, ang nasabing Angels of Death member nasa kustodiya kan Davao Region Police pero pigbiberipikar pa kan mga investigador ang pahayag kan self-confessed member. Sa sarong press briefing, sinabi ni Fajardo na base sa istorya kan mga aki na biktima ni Kibuloy, lalapagon sinda kan Angels of Death kapag ilinuwas ang mga sikreto kan pastor asin kaibahan na mapapahamak an sa indang pamilya. Pinahimutikan man kan saro sa mga abogado kang Kingdom of Jesus Christ o KOJC leader na igwang private army na pigaapod na Angels of Death ang pastor. Sigon kay Attorney Mark Tolentino na saro sa mga legal counsel ni Kibuloy na daing private army asin wara man sa diring pulis ang KOJC. Nabuta nin kwarta ang mga opisyales kan gobyerno kaya tinugutan ang illegal na operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operators o PUGO maski na nga na ipigbabawal ini ni Presidente Bongbong Marcos. Inan sinabi ni Santa Rosa City Representative Dan Fernandez sa pagkondukta girarenin investigasyon kan Quad Committee kan Kamara de Representantes. Sinabi ni Fernandez na pisar kan direktiba ni Marcos nagpapadagos ang operasyon kan PUGO sa Cebu, Cavite, asin Cagayan dahil isinentro kan mga korap na opisyales ang sendang atensyon sa kwarta asin interes personal. Ikinahadit man ni Fernandez ang alegasyon na igwang haralangkaw na opisyales asin dating opisyal kan Philippine National Police na Envelto kon kaya nagpapadagos ang operasyon kan PUGO. Sa iyang pagtatapos, nangapunan si Fernandez sa publiko na magtabang para mahanap ang mga illegal na PUGO. Mapapreso nin 30 dias si Catherine Cassandra Leong sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Ini ang naging desisyon kan Quad Committee kan Kamara de Representantes. May kinaaraman sa ikaduwang contempt kontra kay Ong. Si Ong ibabalyo sa Women's Correctional o CIW matapos kaining pagserbihan ang primerong 30 dias na pagkakapreso sa itinaong padusa sa primerong contempt kaini dahil sa dai pagduman sa investigasyon apisar kan paurutrong imbitasyon. Matatapos ang primerong padusa Septyembre 26. Ang CIW sarong kulungan na para sana sa mga babae. Si Ong pigkokonektar sa illegal na operasyon kan Pogo Hub sa Porac, Pampanga na pigrade kan mga otoridad kan Hunyo. Handa si dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog na maging testigo sa gigibo na investigasyon kan International Criminal Court may kinaraman sa drug war kan administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi niyang very much willing siyang maglayog maski sa Hague o sa man na lugar sa Pilipinas dahil ang gusto niyang gibo niyo ang magpahayag nin katotohanan sa pagdangog kan Quad Committee kan Kamara de Representantes. Naging emotional si Mabilog sa pag-istorya kan sayang eksperyensya matapos na isabay ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa narcolist. Ibinulgar man niya na plano na perito siyang ituro na drug lord ang mga dating senador na sinda Mar Rojas sin Franklin Relon. Bukas sa anuman na kontensyon o pagkontra ang COMELEC sa indang ipinaluwas na social media guidelines para sa mga makandidato sa nagraraning midterm elections. Sinabi ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco na pwedeng magsumeter nin motion for reconsideration sa komisyon o sa Korte Suprema ang si isay man na may pagduda may kinaaraman sa nasabing guidelines. Aakoon maninda ang motion kung igwa man na magsumitir. Required ang mga magkakandidato na i-register sa COMELEC ang sa indang mga social media account asin iba pang online platform na gagamiton sa pangangampanya. Mapoon ang pagpaparehistro 30 dias pagkatapos ang filing kan certificates of candidacy. Miyaras natin pinahayag ni National Security Advisor Eduardo Año na nagpadarana ang Philippine Coast Guard nin barko sa Escoda Shoal bilang kasalida kan BRP Teresa Magbanwa. Sinabi niyang dalan sa maraot na panahon kay puan mag-shelter nguna ang nasabing barko.
Matapos ang 5 bulan na pag-angkla sa lugar, ang BRP Teresa Magbanwa iyo ang pig-pull out na sa Escudasiol dahil sa mga iba-ibang issue. Ang BRP Teresa Magbanwa naka-estasyon sa Escudasiol poon kan Abril sa tahaw kan report na reclamation activities kan China sa nasabing lugar. Inabsuelto kan 2nd Division kan Sandigan Bayan ang negosyanteng si Janet Napoles sa kasong graft as in malversation kaibahan ang dating executives kan National Livelihood Development Council o NDLC na may kinaaraman sa Priority Development Assistance Fund o PDAF scam case. Sa 98 na pahinang desisyon na sinurat ni Associate Justice Arthur O. Malabagyo na inisyu kan Septyembre 18, 2024, nagpalyar na maipresentar kan government prosecutors ang mga ebidensyang nagdudoon na guilty si Napoles pigsasabing nagkomiter nin krimen. Apwera kay Napoles acquitted man dahil sa nawaran nin supisyenteng ebidensya ang LDC President na si Gondelia Amata as in Assets Management Division Chief Gregorio Benaventura. Ang kaso kay naimbueltohanin 5 million pesos gikan sa Priority Development Assistance Fund o PDAF o pork barrel na itinagama kan dating La Union Representative Victor Francisco Ortega na illegal na napapaduman sa Social Development Program para sa Farmers Foundation Incorporated, sarong NGO na pigkokonektar kay Napoles. Apisar kan pagkakaabsuelto kay Napoles, mantinido pa man girara ini sa Correctional Institution for Women o CIW dahil sa convicted siya sa kasong plunder as in multiple counts of graft, malversation of public funds, and corruption of a public official. Bareta Holly sa ibang nasyon, nagprobinsya ang European Union na matausindan ng magkaperang bilyon dolyares na tabang sa Central Europe matapos madestroso kan matinding pagbaha. Sigun ka European Commission President Ursula von der Leyen na ang fundo para sa rehabilitasyon tulos na makukuha hali sa Solidarity Fund kan European Union. Kaibanan sa ang 11 bilyones dolyares na inapod na Cohesion Fund para sa mga tulos na pagrehabilitar. Dahil maninda akuon ang mga kontribusyon halos sa individual black countries. Personal na binisita ni von der Leyen ang mga lugar na binaha sa southeastern Poland kung saan nakauro niya ang mga leaders kan Poland, Austria, Czech Republic, as in Slovakia. Ang bagyong Boris nagdara ng grabing pagbaha sa Romania as in Poland na iyo ang pinakagrabing pagbaha sa nakaaging 20 taon. Baretang sports, tinapos na kan NLEX Road Warriors ang napat na kawat na magkakasunod na pagkadaog sa nagpapadagos na 2024 PBA Governors Cup. Ini matapos na tambakan ninda ang Phoenix Super LPG Fuel Masters sa score na 104-79 sa indang kawat na ginibo sa Ninoy Aquino Stadium. Nakuha man ninda ang ikaapat na paggana sa laog nin siyam na laban kung sa inalampasan ninda ang Blackwater Elite na may tulunggana asin 5 daog sa Group B standing. Poon sa pagsikad kan kawat, daina nakalamang ang Phoenix sagkod sa matapos ang kawat. Nangenot sa paggana kan NLEX si Dequan Jones na nagrehistro nin 27 puntos, 7 rebounds mantang may 19 puntos, 9 na assist asin 5 rebounds si Robert Bolick. Yantras na dain naging problema para sa Magnolia Hotshots. Ang karawat ninda ni import para daogon ang Northport Batangpier sa score na 110-94. Nagbida sa kawat kan hotshots si Aris Jonicio na nagrehistro nin career high na 30 puntos sa kawat na ni ginibo sa Ninoy Aquino Stadium. Igwa ng 5 gana asin 4 na daog ang hotshots para makalaog sa playoffs sa Group A kung sain pareho na sindanin standing kan Converge para sa ikatulong pwesto. Pigo konsiderar ni Magnolia coach Chito Victolero na importante ang nasabing paggana ninda kontra Batangpier. Ultimo si Detales kang Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Yes po, good morning. Pari po ang ating pagpapantayan na ito pong si Tropical Depression Igne as of 5 a.m. ay napaluwas na po ng Philippine Area of Responsibility. Pali po ang nakakaapekto sa tuyangon niyan ay itong southwest monsoon or ang paraskang habagat na mostly nag-a-affect
to sa areas ng Luzon at Visayas. Bali ito ay nagadara ng pangalurong kalangitan na may kalat-kalat na paguran, pagkikilat at pagdaguldol dito sa Bicol Region. Bali po ang paros na haling sur-sirangan ay moderato, sagkod mahusog, mamamatian, at ang ating kadagatan naman ay moderato, sagkod sa makusugman ang pag-alon. Bali, ang tigatayang agwat ng temperatura ngunyang aldaw ay maabot ng 26 to 31 degrees Celsius. Ito po si Alexis Rivivar ng DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Yan mga tugang ang detalyas kan mga barata ngunya na Sabado. Sa pag-arakan mga pag-ariba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, Nems Flora sa Lado Technical, si Riman Pag-asa. Kami po ang nagatudkaan barata. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Teral na nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at